blanquette se sentit perdue. Un moment, en se rappelant l'histoire de la vieille renaude qui s'était battue toute la nuit pour être mangée le matin, elle se dit qu'il vaudrait peut-être mieux se laisser manger tout de suite. Puis s'étant ravisée, elle tomba en garde, la tête basse et la corne en avant, comme une brave chèvre de monsieur Seguin qu'elle était. Non pas qu'elle eût l'espoir de tuer le loup, les chèvres ne tuent pas le loup, mais seulement pour voir si elle pourrait tenir aussi longtemps que la renaude. Alors le monstre s'avança et les petites cornes entrèrent en danse. Ah, la brave chevrette, comme elle y allait de bon cœur! Plus de 10 fois, je ne mens pas, Gringoire, elle força le loup à reculer pour reprendre haleine. Pendant ces trêves d'une minute, la gourmande cueillait en hâte encore un brin de sa chère herbe, puis elle retournait au combat la bouche pleine. Cela dura toute la nuit. De temps en temps, la chèvre de m Seguin regardait les étoiles danser dans le ciel clair et elle se disait: oh, pourvu que je tienne jusqu'à l'aube. L'une après l'autre, les étoiles s'éteignirent. Blanquette redoubla de coups de corne, le loup de coups de dents. Une lueur pâle parut dans l'horizon, le chant d'un coq enroué monta d'une métairie. Enfin, dit la pauvre bête, qui n'attendait plus que le jour pour mourir. Et elle s'allongea par terre dans sa belle fourrure blanche toute tachée de sang. Alors le loup se jeta sur la petite chèvre et la mangea. Adieu, Gringoire. L'histoire que tu as entendue n'est pas un conte de mon invention. Si jamais tu viens en Provence, nos ménagers te parleront souvent de la cabre de Moussou Seguin, que se batègue toute la nuit aimait Loulou, et puis le matin, Loulou l'a mangé. La chèvre de monsieur Seguin, qui se battit toute la nuit avec le loup, et puis le matin le loup la mangea. Tu m'entends bien, Gringoire? Et puis le matin, Loulou l'a mangé. Fin de la chèvre de monsieur Seguin.